Ini ketika kena panas. Ini terus cedek ya. Terus berkurang nilainya. Terus ya, ini berkurang drastis, lama-lama turun. Ini normal, jadi kabelnya normal ini. Terus ini untuk yang sensor NTC bawah yang di sini, ini coba dipanasi 0,5K awalnya. Agak cedek ya. Ini agak turun, tapi ngerespon, dia sensornya ngerespon, jadi nilai hambatannya turun. Nah, ini udah.